Juan dos, Hesus ta hasi awa bira biña. I riba e di tres dia tabatin un kasamentu na Kana di Galilea, i e mama di Hesus tabata einan. I Hesus ku su disipelnan tambe tabata kombidá pa e kasamentu. I ora biña a kaba, e mama di Hesus a bis'é, Nan no tin mas biña. I Hesus a bis'é, Muhé, kiko mi tin di hasi ku bo? Mi ora no a yega ainda. Su mama a bisa e sirbidónan, Kiko ku e bisa, boso hasié. Awor, einan tabatin seis tinashi di piedra pa pone awa aden, segun e kustumber di purifikashon di e hudiunan, kada un ku un kontenido di 20 pa 30 galon. Hesus a bisa nan, Yena e tinashinan ku awa, i nan a yena nan te na rant. I el a bisa nan, Awor saka poko afó i hib'é pa e botelir. I nan a hib'é p'e. I ora ku e botelir a purba e awa ku a bira biña, e no tabata sa for di unda esaki a bin, ma e sirbidónan ku a saka e awa sí tabata sa. E botelir a yama e brùidehòm i a bis'é, Tur hende ta sirbi e bon biña promé, i despues ku e hendenan a bebe basta, esun di kalidat inferior. Ma abo a warda e bon biña te awor. E prinsipio aki di su milagernan Hesus a hasi na Kana di Galilea. I a manifestá su gloria, i su disipelnan a kere den dje. Despues di esaki el a bai Kapernaum, e i su mama, su ruman hòmbernan i su disipelnan, i aya nan a keda algun dia. Hesus ta purifiká e tèmpel. I e Pasku di e hudiunan tabata serka, i Hesus a bai Yerusalèm. I el a haña sintá den tèmpel esnan ku tabata bende bui, karné i palomba, i e kambiadónan di plaka. I el a traha un zwip di kabuya i a saka nan for di e tèmpel, huntu ku e karnénan i e buinan. I el a basha e plaka di e kambiadónan abou i a bòlter nan mesanan. I na esnan ku tabata bende palomba el a bisa, Kita e kosnan aki for di einan. Stòp di hasi e kas di mi tata un kas di negoshi. Su disipelnan a kòrda ku tabata pará skibí, E zelo pa bo kas lo kaba ku mi. P'esei e hudiunan a kontestá i a bis'é, Ki señal bo ta mustra nos ku bo mag hasi e kosnan aki? Hesus a kontestá i a bisa nan, Destruí e tèmpel aki, i den tres dia lo mi lant'é. P'esei e hudiunan a bisa, A tuma 46 aña pa traha e tèmpel aki, anto abo lo lant'é den tres dia? Ma e tabata papia di e tèmpel di su kurpa. P'esei ora ku el a wòrdu lantá for di e mortonan, su disipelnan a kòrda ku el a bisa esaki, i nan a kere e Skritura i e palabra ku Hesus a papia. Awor, ora ku e tabata na Yerusalèm durante di e fiesta di Pasku, hopi hende a keda den su nòmber ora nan a mira su milagernan ku e tabata hasi. Ma Hesus, di su parti, no tabata konfia su mes na nan, pasobra e tabata konosé tur hende, i pasobra e no tabatin mester di ningun hende pa duna testimonio tokante di hende, komo ku e mes tabata sa kiko tabatin den hende.